Sakantikon rimchaksoa Sangma TV YouTube channel-ona dal·ba na·simangna gitalgipa video-ko ra·baenga aro ia video-ko nigenchim ong·ode bilongen dukni katta ong·a. Iano an·chingni Chief Minister Shri Conrad K Sangmani ma·gipa an·tangni background-ni gimin aro nokdangni background-ni gimin ua agan talataniko dakaha. Jean Chief Minister ong·enggipa Shri Conrad-ni pagipa jatni padot PA Sangma ua MP ong·e jatko re·dilaha. Uni gimin uamangni background-ni talatanirang namen dukni katta ong·a. Uamangni nokdangni background-ko aganengon bang·a manderang grapanirangko dakaha. Uni gimin an·ching somaiko re·atgija video-ni clips-rangko joljol nie ra·angskana. Anga an·tangni janggi tangani gimin agangen. Anga angni ia James-ni bakgitchakon bini pagipa MP chakatachim. Chinga ino miting mamung tangka paisa dongja. Bi·sa sakgni anga ong·achim, angni seng·re bilsi 2 ong·aha, dal·batgipade me·chik. Inoni indiba chinga ia A·chikrangni ka·saao chingni nokdang da·alo indakaona sokaha. A·chikrang chingni nokdangna dakpile ka·saaha, dakchakaha. Angni dedrangko uamangni pagipaoni gimin agananga. Uamangko poraina America-ona, London-ona poraina watata aro angni dedrang dake sakbrian poraitokaha. Dake iamang gipin a·songo kam ka·na sikoba pagipa iamangko on·ja. Na·simang ia A·chik a·songna gro nanggiparang ong·na, maina anga MP ong·e na·simangko MP-ni tangkachi poraiataha, dal·ataha. Angni dakangna man·gijako, angni chotangna man·gija groko na·simang chotna nanggen ine dedrangko agane ua an·tangni a·songtangona rimbapilaha. Indake da·alo iamang ia a·songo da·oba A·chikrangni ka·saachi dakchakachi iano MLA ong·enga, indake angni depante chongipakoba Chief Minister ong·paenga. Iarang pilakan a·songni ka·saani ong·a, dakchakani ong·a. Angni depante dal·gipaba minister ong·a, na·simangni MLA James-ba. Ian na·simangni ka·saani dakchakani ong·a. Aro angni demechi chonbatgipa ong·a gita. Binaba na·simang ka·sae MP-na kune da·alo MP ong·e uni man·a gita uaba A·chikrangna, A·chik a·songni gimin kam ka·paenga. Iarang pilakna anga na·simangko mitelna sika aro mitelna nangchongmota. Iarangko anga aganna sikachim, uni gimin angni bi·sarangko angko agana. Nang·ni gisiko jeko na·a uia uko aganbo. Uan anga uko aganatenga angni batanggimin salrangni gimin. Indake uni pagipa janggi tanga gimik A·chikrangna, tribal-rangna, aro an·ching gita dake a·brio donggipa manderangna bilongen kam ka·enga aro Kristianrangna indake kam ka·e an·tangni janggiko ua on·angaha. Da·alo ua dongjaoba uni dedrangko na·simang galjaenga, pagipako gisik ra·e. Ia NPP gito gita pagipani jagringo na·simang depanteko da·alo nie depanterangnaba dakenga, demechikna dakenga. Ia pilakna anga na·simangko mitela. Da·ode na·simang ia video clips-rangko nikangna gita man·aha. Meghalayani Chief Minister Shri Conrad K Sangmani ka·sagipa ma·gipa an·tangni nokdangni background-ko aganaha aro uni background-ko aganengon bang·a manderang mikchi rakjaha. Uni ma·gipa rongtale jinmana public-na parakaniko dakaha. Iarangsan da·alni video-de chakchike nisoenggipa sakantikon mitela, re·baenggipa video an·ching minggipin video-ko nie ra·angskana.